Tura, mbeɛd mi nsers di tazwara lsas-agi i ilaqen, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef rebɛa ttawilat ibanen swayes i nezmer ad d-nbeggen belli nettaɣ awal i Tira Iqedsen. Amezwaru, d akken nekni ad nessekcem iman-nneɣ deg yiswi neɣ di lmeqsud n Yillu. Illu yesɛa lmeqsud i d-yettwabeggnen akken ilaq si tazwara maḍi n Lɛehd Ajdid. Illu werǧin yettbeddil lmeqsud-ines. Iteddu daymen qbala ar ɣur-s. Yerna lmeqsud-agi yettwabeggen-d deg uḥric yettwassnen aṭas iwumi neqqar taẓallit taṛebbanit. Matta 6, 9, 10. A Baba-tneɣ yellan deg yigenwan, isem-ik ad ittwaqdes. Wagi d aqerreb. Mačči d taẓallit, lameɛna d aqerreb. Dɣa taẓallit mexṣuṣen, tamezwarut, d tagi: tagelda-k ad d-tas, lebɣi-k ad d-yeḍru di lqaɛa akken iḍar deg yigenwan. D acu ihi i d lmeqsud amezwaru n Yillu? D akken tagelda-ines ad d-tas. Yerna nezmer kan ad nekcem di lebɣi n Yillu akked lmeqsud-ines mi ara nettekki di tisin n tgelda-agi-ines. Mi akken ara nxeddem yal lḥaǧa ara yesɛun lmeqsud-agi n tisin n tgelda n Yillu. Daymen deg yixef-agi 6 n Matta taṣeddart 33 yeqqar-d: nadit qbel tagelda n Yillu akked lḥeqq-is. Ayagi merra a wen-d-ittunefk sufella. Yerna mi d-yenna Yillu qbel, lmeɛna-s d amezwaru. Mačči d wis sin neɣ d wis tlata. S imeslayen nniḍen, ilaq ayen akk umi ara nefk azal aṭas di ddunit, d ayen ara yeǧǧen tagelda n Yillu ad d-tas. Ayen ara d-iniɣ akkagi ad yeqqim d ṛṛay-inu nekkini, ur ttwaliɣ ara belli tella tifrat i wuguren n talsa. Yal ass nekni nettwali, ama di tiliẓri neɣ deg yiɣmisen, leɛtab akked lqerḥ i tettidir talsa. Ttwaliɣ belli mačči d lmeɛqul imi imdanen ttraǧun i wakken ad d-afen tifrat s yiman-nsen i wuguren-agi. D ayen i yi-sxelɛen makken aselway George Bush, mi d-yemmeslay ɣef ṭṭrad-nni n Lxaliǧ, yenna-d: atan ihi tura ibedd nniḍam ajdid n teɣdemt. Ttwaliɣ belli imeslayen-agi mačči d imeslayen meɛqulen n uselway n tmurt meqqren. Yerna bɣiɣ ad d-iniɣ belli nekkini ur yi-yeɛǧib ara, yerna ur keččmeɣ ara di nniḍam-agi-ines ajdid n teɣdemt. Lameɛna amdan, daymen d win yesɛan tikti, seg wacḥal ayagi, belli yezmer ad d-yaf tifrat i wuguren-is, yerna ad d-yessers lehna d tḥeqqit di ddunit. Yerna bɣiɣ ad d-iniɣ belli ass-agi akk i nebɛed aṭas ɣef wayagi, akteṛ n lewqat merra n umezruy n talsa. Yerna nekkini ur setḥaɣ ara i wakken ad d-iniɣ belli ttamneɣ yiwet n tifrat kan taɛeqlit i yellan i wuguren n talsa merra, d akken ad tbedd tgelda n Yillu di lqaɛa. Yerna d Yasuɛ i yesbedd ad yili d aqerru. Ur ttwaliɣ ara iman-iw belli xuṣṣeɣ di tmusni imi ttamneɣ ayagi. Ur ttwaliɣ ara daɣen iman-iw belli d adyani i lliɣ. Ttwaliɣ belli d tagi kan i d tifrat taɛeqlit ɛla ḥsab n ddunit-agi deg i nettidir d ṭṭbiɛa n umdan. Ihi nekkini ttekkiɣ di tisin n tgelda n Yillu. Yerna ay akken tebɣu tili tudert-inu, s waṭas n lexṣaṣ akked ḍɛafat, tudert-iw tettwawelleh ɣer taggara-agi. Yerna imi d aqeddac i lliɣ, yerna sselmadeɣ Tira Iqedsen, yerna s leɛnaya n Yillu, aselmed-inu yewweḍ tura ḥseb ɣer tmura n ddunit merra. S waṭas n ttawilat, s la radio, s les vidéos, s tkasiḍin, s tektabin. S wayagi i d-ttbeggineɣ di tudert-inu belli ttekkaɣ di tisin n tgelda n Yillu. Tura yezmer lḥal ur tettewsawleḍ ad txedmeḍ ayen xeddmeɣ. Meɛna tettewsawleḍ ad txedmeḍ lḥaǧa. Yerna uqbel kulci ilaq ad tessemyezwireḍ lumuṛ di tudert-ik akken ilaq. Ur d-yenni ara nadi ɣef tgelda n Yillu ticki k-yeɛǧeb lḥal, neɣ mi ara tekfuḍ merra lecɣal i k-yeɛnan keččini. Nadi-tt qbel. Yeɛni mi d-yenna nadit qbel, lmeɛna-s d tamezwarut. Mi lliɣ ttheggiɣ-d aselmed-agi-inu, tekcem-iyi-d tteswira yeddren ɣer wallaɣ-iw ɣef Nnbi Yunes. Ad nruḥ ɣur-s i kra n lweqt, akken ma tellam tessnem taqsiṭ-agi, lqawiya gar-awen. Yenna-yas Yillu, ruḥ ɣer Ninawa, tbecreḍ awal-iw. Ninawa tella deg usamar, Yuna iruḥ ɣer tama nniḍen, ɣer umalu. Cukkteɣ ssebba i t-yeǧǧan ur yebɣi ara ad ibeccer di temdint-agi n Ninawa, yugad d akken imdanen ad tuben. Axaṭer tamdint-agi n Ninawa tella d tamdint n yiɛdawen-nsen tamezwarut. Daymi yella ur yebɣi ara ad ixdem acemma i temdint-agi i yellan d taxṣimt. Akkagi fehmeɣ nekki. Yerna ayen i yessewhamen d akken di taggara, mi akken i iruḥ Yuna ɣur-sen, yerna ibeccer-asen, dɣa s ubeccer-agi-ines umnen waṭas n yemdanen werǧin i d-teḍri deg umezruy, tamdint s lekmal-is tub. Qqaren-d belli azal n 600 000 n yemdanen i yellan deg-s. Meɛna, uqbel ad d-iḍru wayagi, Yuna yelmed tamsirt. Ayagi d ayen yesɛan azal imi netta yella yettidir deg udrar n Ǧlili, meɛna mi akken ur yuɣ ara awal i Yillu, yal iqeddim i yexdem, d akessar i t-iwwi. Iruḥ seg udrar s azaɣar, seg uzaɣar ɣer lmerṣa, si lmerṣa ɣer lbabur. Mačči d ayagi kan. Si lbabur ɣer lebḥer. Yerna ayagi ad ɣ-yili d tamsirt i nekni, mi ara nezzi s uzagur i Yillu, yal iqeddim ara nelḥu, d akessar ara ɣ-yawi. Mazal Illu iḥerres Yuna i wakken ad s-yaɣ awal, dɣa mi akken i yeqleɛ lbabur-nni, qqarent-d tira belli Ameɣlal isker-d yiwen n waḍu di lebḥer. Lɣaci merra yellan yid-s ttɛeggiḍen ɣer iṛebbiten-nsen, suturen lemɛawna. Yuna anda-t? D netta kan i yessnen Illu n tidet. Ala netta i d-ittarran i tẓilla. Ad nɣer. Di 5, ibeḥḥaren n lbabur ugaden, dɣa yal yiwen yettɛenni ɣer yillu-is. Ḍeggren lqecc i yellan di lbabur ɣer lebḥer i wakken ad yifsus. Muqlet kan mliḥ d acu i d-iqqar. Yuna iṣubb ɣer dderb n lbabur. D acu i yella ixeddem? Iqqar-d dɣa yeṭṭes. Teẓram ayɣer i yeṭṭes? D lxaṭer n diri. Ur yezmir ara ad iqabel tudert. Mlaleɣ-d imdanen i iregglen ɣer yiḍes. Ssneɣ yiwet n tmeṭṭut, ticki lumuṛ gerrzen ay tudert-is, teggan 16 n sswayeɛ. Nettat s wayagi i treggel i tudert. Lqebṭan n lbabur-nni ur numin ara, iqerreb ɣur-s, yenna-yas: "Acuɣer akka i teṭṭseḍ? Kker, ɛenni ɣer Yillu-yik. Ahat Illu-yagi ad d-yerr ddehn-is ɣur-neɣ, ur nettmettat ara." Teẓram aṭas n Yuna i yellan di ddunit ass-agi. Sɛan asiwel sɣur Yillu, nutni ẓran akken ilaq d acu i yebɣa Yillu i wakken ad t-xedmen, meɛna ur sen-iɛǧib ara. Dɣa zzin-as s uzagur i Yillu. Makka i teɣreq ddunit di twaɣit meqqren. Anda llan? Ṣubben ɣer dderb n lbabur, dɣa ṭṭsen. Tagi d liḥala yesseḥzanen. Llan dagi gar-aneɣ kra am Yuna. Teẓram yessawel-awen-d Yillu, lameɛna s lebɣi-nwen tezzim-as s uzagur i Yillu, wi yeẓran amek i d-tusam ar dagi tameddit-agi. Lameɛna ad awen-fkeɣ tagnit di taggara n unejmuɛ-agi, ad tbeddlem axemmem. Ihi xemmemet ɣef wayagi. Xaylet-d, d Yuna kan i yellan issen Illu n tidet, sɣur-s kan i tezmer ad d-tas tifrat. Imdanen-nni n wat leǧnas ttẓallan yerna s leḥrara, ma d netta iṣubb ɣer dderb n lbabur, dɣa yeṭṭes. D tteswira yeddren ɣef waṭas n imasiḥiyen ass-agi amzun akken di dderb n lbabur i llan, ṭṭsen, axaṭer nutni ur bɣin ara ad qablen tidet. Yelha. D wagi i d ttawil amezwaru ara wen-d-fkeɣ. Kcem di lmeqsud n Yillu i yellan d tisin n tgelda-ines. Lmeqsud-ines werǧin ad ibeddel. D wagi i d iswi-ines. Wis sin, snerni deg yiman-ik tuṭṭfa. Ad nuɣal ɣer Matta 24, d taṣeddart-nni i d-neɣra zgelli-nna, taṣeddart 14, Linǧil n tgelda ad yettubeccer di ddunit merra, d cchada i leǧnas merra, imiren ad d-teḥḍer taggara. Lameɛna taṣeddart uqbel-is teqqar-d: Ma d win ara yeṭṭfen alamma d taggara, ad yettwasellek. Dagi Yasuɛ yella yettmeslay-d ɣef wuguren akked iɣeblan akked lqerḥ ara d-yasen ɣef leǧnas. Sakin yenna-d: Ma d win ara yeṭṭfen alamma d taggara, ad yettwasellek. Tagi d taneglizit, lameɛna taɣriqit tenna-t-id akken ilaq. Tenna-d: Ma d win yeṭṭfen alamma d taggara, ad yettwasellek. S teɣriqit yenna-t-id s wudem mexṣuṣen, yenna-d: Ma d win yeṭṭfen alamma d taggara, d wagi ara yettwaselken. Tasuqilt n tneglizit ur d-tewwi ara lmeɛna-s akken ilaq. D anwa ara yettwaselken? D win yeṭṭfen alamma d taggara. Ihi tettwaselkeḍ tura. Meɛna iwakken ad teqqimeḍ tettwaselkeḍ, ilaq-ak ad teṭṭfeḍ. Luqa 21 i iɛedlen d weḥric-agi, d ameslay-nni i d-yewwi Yasuɛ ɣef taggara n ddunit. Yeqqar-d di tṣeddart 17 d asawen, Luqa 21:17: Ad ken-kerhen akk ɣef ddemma n yisem-iw. Di tṣeddart-agi, yettmeslay-d ɣef imasiḥiyen ara kerhen yemdanen ɣef ddemma n yisem n Yasuɛ. Tagi d yiwet si gar lemɛahdat i ɣ-iɛuhed Yasuɛ i nettu. Attaya lemɛahda nniḍen. Meɛna yiwen n unẓad n uqerru-nwen ur yettruḥu. Dagi yettmeslay-d ɣef ḥeggu. Axaṭer aṭas n imasiḥiyen i yettwanɣan, daymi lǧettat-nsen ttwarwint. Lameɛna di ḥeggu, ma yella teṭṭfeḍ, ad d-teḥyuḍ s ucebbub yennekmalen. Yiwen n unẓad n uqerru-nwen ur yettxaṣṣa. Tagi d ṭṭmana sɣur Yasuɛ. Sakin yenna-d, ṭṭfet, ad tḥerzem tirwiḥin-nwen. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli tasuqilt-agi ur d-tewwi ara lmeɛna. Ad wen-d-fkeɣ tasuqilt i ttwaliɣ teqreb ar tidet. S ttawil n tuṭṭfa-nwen, ad d-tefdum tirwiḥin-nwen. Yerna tzemrem ad tesneqdem ayen akkagi i d-nniɣ. Nekk walaɣ-d s telqayt. Akkagi fehmeɣ nekkini. S imeslayen nniḍen, d acu n ssuma ara txellṣeḍ i wakken ad tettwasellek terwiḥt-inek? S yiwen wawal, d tuṭṭfa, swaswa. Teẓram llant leḥwayeǧ ilaq ad tent-id-naɣ lameɛna mebla iṣurdiyen. Llant leḥwayeǧ swayes i nezmer ad d-naɣ tiyaḍ. Di Icɛaya 55 taṣeddart tamezwarut yenna-d: Yyaw ad taɣem ccrab akked uyefki mebla idrimen. Tzemreḍ ad d-taɣeḍ leḥwayeǧ-agi, meɛna mebla idrimen. Di temɛayt-nni n tɛezriyin tuḥricin akked tungifin, tungifin ur yewwin ara lkifaya n zzit, nnant-asent tuḥricin-nni: Ruḥemt ad d-taɣemt zzit. Meɛna mi akken i ruḥent, yewweḍ-d yesli, dɣa ur t-id-lḥiqent ara. Zzit di Tira Iqedsen daymen yettmettil Ṛṛuḥ Iqedsen. Ur tezmireḍ ad d-taɣeḍ Ṛṛuḥ Iqedsen s iṣurdiyen. Meɛna ilaq-ak ad d-taɣeḍ Ṛṛuḥ Iqedsen. S tẓallit, s unadi ɣef Yillu, s unadi di Tira Iqedsen, neɣ mulac, mi ara k-texsi teftilt, ulac s wacu ara tt-tceɛleḍ. Sakin, di tektabt n Uweḥḥi ixef 3, mi yella yettmeslay i tmezdayt n Lawdikya, Yasuɛ yenna-yas: Ad k-weṣṣiɣ ad taɣeḍ ɣur-i ddheb i teṣfa tmes akked llebsa tamellalt. Ur ten-id-nettaɣ ara s iṣurdiyen, meɛna ttnuzen. Yerna ɛla ḥsab n wamek i fehmeɣ taṣeddart-agi i d-neɣra di Luqa 21, Yasuɛ yebɣa ad sen-yini ilaq ad tḥerzem tirwiḥin-nwen s tuṭṭfa. Ma yella ur teṭṭifeḍ ara, ad tt-tesruḥeḍ. Sakin yella uḥric nniḍen swayes i d-nendeh nekk akked Rut. Ay atmaten-iw, ferḥet mi ara ttɛeddint fell-awen lemḥayen n yal ṣṣenf. Tzemrem ad t-id-tinim? Xerṣum ad t-id-tinim s yimi kan. Meɛna ma d ṣṣeḥ, ayɣer i nettwaqenneɛ tura nekkini akked Rut belli ilaq ad nendeh s weḥric-agi, axaṭer mi d-nɛedda di lmeḥna mačči akkagi i tt-nqubel? Mi ara d-nɛeddi di lemḥayen n yal ṣṣenf, ur ẓriɣ ara ma yella ad d-iniɣ belli imiren nella nettcekti, meɛna tḥeqqeɣ belli ur nefṛiḥ ara. Ilaq ad d-nqirr ayagi am ddnub. Yerna neɛreḍ ad nili xir. Yenna-d Yeɛqub: "Ferḥet mi ara d-tɛeddim di lemḥayen n yal ṣṣenf." Ayɣer? Axaṭer ajerreb n liman-nwen ad d-ifk ṣṣber. Greɣ tamawt di Lɛehd Ajdid mi ara d-yettmeslay ɣef ijerriben deg i d-nettɛedday, yeqqar-d belli d liman-nwen i yettewjerraben. Akken yebɣu yili ujerrib, meɛna d liman-nneɣ i yettewjerraben. Sakin Yeɛqub yenna-d: "Meɛna ṣṣber ilaq ad yexdem ccɣel-is, ur ḥebbes ara di tlemmast. Ur ttaṭṭaf ara kra n lweqt umbeɛd ad tqeḍɛeḍ layas. Meɛna ilaq ṣṣber ad ixdem ccɣel-is akken iwulem i wakken ad tilim tkemlem yerna twennɛem, ur tettxaṣṣam deg wacemma." Steqsaɣ-ken-id yakan, nniɣ-awen-d acḥal gar-aneɣ i yebɣan ad ilin nnekmalen yerna wennɛen yerna ur xuṣṣen deg wacemma. D acu i d ccuruṭ? D tuṭṭfa, swaswa. Ulac ttawil nniḍen. Yella kan yiwen n ttawil swayes ara niḥfiḍ tuṭṭfa. Teẓram d acu-t? D tuṭṭfa, swaswa. Yiwen gar imeslayen i tessexdem King James taqdimt, d tuṭṭfa di leɛtab. Teẓram amek ara tlemdem ṣṣber di leɛtab? Mi ara tṣebrem i leɛtab, ulac ttawil yakk nniḍen. Ɣas akkagi teḍsam-d ɣef wayagi, lameɛna d tidet i d-nniɣ. Ssneɣ yiwen n uqeddac, tusa-d yiwet n weltma-tneɣ ad iẓẓal fell-as. Tenna-yas: "Ay ameksa, ẓẓal fell-i i wakken ad d-ffɣeɣ di liḥala-agi-inu, axaṭer amɛellem-iw yewɛer aṭas." Yenna-yas: "Ala, ur ttẓallaɣ ara fell-am, ur tneɛtabeḍ ara aṭas." Bɣiɣ tura ad nruḥ i kra n lweqt ɣer taggara n tebrat n Yeɛqub. Bɣiɣ ad wen-d-beggneɣ belli yella wassaɣ gar tuṭṭfa akked uheggi i nettheggi i tuɣalin n Ssid Yasuɛ. Tabrat n Yeɛqub ixef 5, ad nɣer tiseddarin 7 alammi d 11. S umata, awal i yettwasxedmen dagi d awal n ṣṣber. Meɛna ǧǧet-iyi ad wen-slemdeɣ tamsirt n teqbaylit. Yerna ayagi ur yeddi ara di lexlaṣ. Llan tlata n yimeslayen s tneglizit i yeqqnen gar-asen: ṣṣber, adummu, akked tuṭṭfa. Ttemcabin lameɛna mxalafen, yal yiwen deg-sen yesɛa amkan-is di tudert tamasiḥit. Ṣṣber d awal i yesɛan aẓar-ines di tlatinit i ɣ-d-yefkan awal n tefransist passif. Ṣṣber, lmeɛna-ines ur txeddmeḍ acemma. Illu ibeggen-d ṣṣber-ines. Buṭrus yenna-d: "Ṣṣber n Yillu yerǧa di lweqt-nni n Nuḥ." Illu ur yexdim acemma. I wazal n 120 n iseggasen yeǧǧa amdan i yiman-is. Aṭas ara iɣilen belli Illu ur d-iclig ara. Mačči d ayagi. D wagi i d ṣṣber n Yillu. Daymen Illu ittbeggin-d ṣṣber-is, ur ixeddem acemma. Ad d-tiniḍ amek i yettaǧǧa imesbaṭliyen. D wagi i d ṣṣber-is. Ihi lmeɛna n ṣṣber d akken ur txeddmeḍ acemma. Sakin yella udummu, lmeɛna-s d akken ad txeddmeḍ lḥaǧa u ad as-tettɛawadeḍ, ad txeddmeḍ lḥaǧa u ad as-tettɛawadeḍ, yerna mebla aneḥbus. Sakin yella wawal n tuṭṭfa, f aydeg i d-nemmeslay aṭas, lmeɛna-s s teɣriqit ad tiliḍ seddaw. Ihi ɣas ad tiliḍ seddaw n lḥers, lameɛna tuṭṭfa ad teqqimeḍ dinna. Nekk ad qamreɣ lḥers-agi, lameɛna ur ttɛaraḍeɣ ara ad s-rewleɣ. Ihi nesɛa tlata n wudmawen-agi n tikli tamasiḥit: ṣṣber, tuṭṭfa, akked udummu, yerna di tlata yid-sen nuḥwaǧ-iten i wakken ad nerǧu tisin n Yasuɛ. Ihi ad d-nɣer kra n tseddarin-agi si Yeɛqub ixef 5, taseddart 7. Ay atmaten, ṣebret ihi alamma yusa-d Ssid. Teẓram? Ufiɣ-d si gar leḥwayeǧ merra i iweɛren i iqeddacen n Yillu, d ṣṣber yakk i tent-yugaren i wakken ad tawḍeḍ ɣur-s. Ttwaliɣ belli d tilawin i yesɛan ṣṣber akter n yergazen. Ayɣer i d-nniɣ akkagi? Axaṭer lliɣ d amasiḥi 30 iseggasen, d wamek imir i d-rriɣ s lexbar belli sɛiɣ ddnub deg-i n lqella n ṣṣber. Lliɣ ur ttwaqennɛeɣ ara yis. Meɛna mi bdiɣ ttemɛamaleɣ yid-s, ufiɣ-d belli lqella n ṣṣber tesselṭen fell-i. Yelha, ad nkemmel. Walit amek yettraǧu ufellaḥ lɣella yelhan n wakal-is, yettraǧu s ṣṣber melmi ara d-yeɣli ugeffur n lexrif akked win n tefsut. Kunwi daɣen, ṣebret, sǧehdet ulawen-nwen, axaṭer tisin n Ssid tqerreb-d. Ur ttemlemmut ara gar-awen, iwakken ur tettwaḥasabem ara. Atan unezzarfu ibedd-d ɣer tewwurt. Deg wayen yeɛnan leɛtab akked ṣṣber, lemtel ara tetbeɛem, ay atmaten, d lanbeyya i d-ihedṛen s yisem n Ssid. Ttemliliɣ-d aṭas n yemdanen ass-agi i yettsemmin i yiman-nsen lanbeyya. Lameɛna ur cukkeɣ ara ttabaɛen amedya n tira. Axaṭer ulac yakk lḥaǧa ara k-id-ijebden ad tiliḍ d nnbi di tira iqedsen. D ayen yuɛren. Ad tiliḍ weḥd-k, ad tettwaqehreḍ. Slemdeɣ yiwet n tikkelt di Tefriqt di Ɣana ɣef wayen yeɛnan leqdicat n yimceggɛen, n lanbeyya akked yibciren. Ḥeḍren deg unejmuɛ-nni azal n 3000. Lqawya gar-asen llan d ilmeẓyen. Mbeɛd mi d-mmeslayeɣ i kra n lweqt ɣef wayen yeɛnan leqdic n yimceggɛen, nniɣ-asen acḥal gar-awen i yebɣan ad ilin d imceggɛen. Yella dagi gar-awen win yesɛan tasuqilt NIV, ad iyi-tt-id-ifk ad d-ɣreɣ deg-s, ad ak-tt-in-rreɣ, kkes aɣbel. Tanemmirt-ik s tussda. Ihi, aṭas gar-asen i d-irefden afus. Nniɣ-as rǧut kan ciṭuḥ. Ǧǧet-iyi ad awen-d-ɣreɣ amek i ilaq ad yili yimceggeɛ. Dɣa ruḥeɣ ɣer Ikurantiyen tamezwarut, ixef 4, i d-tenna tsuqilt-agi ara d-ɣreɣ s wudem yeddren. Atah d acu i d-yeqqar. Ttwaliɣ belli ayagi ad yettwaṭebbeq aṭas ɣef yimdanen i yettwalin iman-nsen belli ččuren d tukciwin n Ṛṛuḥ. Lameɛna rret ddehn-nwen ar weḥric-agi. Ẓriɣ belli aṭas gar-awen ara ibeddlen leḥsab. Yelha ad d-nɣer. Ikurantiyen tamezwarut 4, taṣeddart 8. Ihi, aql-iken teṛwam yakan, ittmeslay Ikurantiyen. Teɣnam yakan. Linǧil-nsen innekmal. Ur ẓriɣ ara ma yella teslam i umussu-nni i isemman i yiman-is amussu n Linǧil yennekmalen. Meɛna di tidet ur yennekmal ara Linǧil-nsen. Teẓram, nekkini ḥemmleɣ atmaten-agi, yerna ttmeslayeɣ yid-sen acḥal n tikkal. Ikemmel, tḥekmem mebla nekni. Awi-d kan, awi-d kan ad tḥekmem, iwakken ad neḥkem yid-wen. Ikemmel di tseddart tis 9, yenna-d akken i ttwaliɣ nekni s yimceggɛen, Illu yerra-yaɣ d ineggura, am wid iɣef ḥekmen s lmut, nuɣal d lferǧa i ddunit, i lmalayek, i yimdanen. Nekni nesleb ɣef ddemma n Lmasiḥ, ma d kunwi tetɛeqlem di Lmasiḥ. Nekni neḍɛef, kunwi tǧehdem. Kunwi tettwaɛuzzem, nekni nettwaḥqer. Ar tsaɛet-agi, neṛwa laẓ, fad, leɛra, nettwawet, neṛwa amenṭar, nettɛettib, nexdem s iɣallen-nneɣ, nettwargem, nekni nettbarak, nettwaqher, nekni nṣebber, nettwacemmet, nekni nhedder ayen yelhan. Nuɣal d iḍumman n ddunit, d lewsex n medden merra. Ar tura, twalam ihi deg uḥric-agi amek i d-iweṣṣef Lɛehd Ajdid imceggɛen? Ma tebɣam ad teẓrem amek i d-yettwawṣef nnbi daɣen, tzemrem ad t-tafem deg Iɛebṛaniyen. Ad t-id-nɣer. Iɛebṛaniyen, Iɛebṛaniyen, ixef 11, 37, 38. Atan ihi leqdic n nnbi. Ttwaṛejmen, ttwagezmen s umencar, ayaki d lmut. Mmuten s ujenwi, ttmenṭaren s yebḍanen akked igelman n tɣeṭṭen, yettwakkes-asen kullec, ttwaɛeṣren, ttwaɛetben. Nutni ur tuklal ara ddunit, ttmenṭaren di ssḥari akked idurar, di lɣiran akked ixejḍan n lqaɛa. Wi yebɣan ad yili d nnbi, tanemmirt-inek. Tfehmem ihi d acu i d-qqareɣ? D acu i nuḥwaǧ? Ur d-sliɣ ara. Nuḥwaǧ tuṭṭfa, swaswa. Ad nuɣal ɣer weḥric-nni i nella neqqar-it-id. Ad nuɣal ɣer tseddart 10 n Yeɛqub 5, deg wayen yeɛnan leɛtab akked ṣṣber, lemtel ara tetbeɛem ay atmaten, d lanbeyya i d-iheḍren s yisem n Ssid, mačči d lemtel n cciɛa, meɛna leɛtab. Neqqar d iseɛdiyen wid iṣebbren. Teslam ɣef ṣṣber n Yub, tikkelt nniḍen yebder-d daɣen ṣṣber. Twalam, twalam leqsed n Ssid. Axaṭer Illu yeččur d ṛṛeḥma yerna d aḥnin. Ma teɣram aḥric-agi, ad d-tafem belli yettmeslay-d ɣef ṣṣber, adumu, d tuṭṭfa. D wagi d amedya i ilaq ad yetbeɛ ugdud n Yillu, iwakken ad yewjed i tuɣalin n Ssid. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ belli nekk ttmeslayeɣ-d iman-iw uqbel ma yella ad wen-d-mmeslayeɣ. Daymen, nekkini ttergigiɣ mi ara selleɣ i wid d-yettmeslayen mebla azal ɣef wayen yeɛnan leqdicat yemxallafen akked tukciwin n Ṛṛuḥ. Yewɛer ad tesɛuḍ leqdic di lǧetta n Lmasiḥ. Axaṭer simmal ad tettḍurruḍ Cciṭan, simmal ad yettnaɣ myal-ik. Ma yella ur newjid ara i teɛdawit d lqerḥ, axir ad neqqim. Teslam-iyi-d? Init-d amin.